Bon, ça, c'est mon Pokémon. Il est de type normal. C'est Fiji, c'est mon Pokémon. Quand les gens s'approchent de moi, ils vont sauter dessus pour me protéger. Moi, j'ai un très bon Pokémon. Bon matin! J'espère que vous allez bien. Ici, ça va bien. On est samedi le 22 juin. Les filles, le voyage continue toujours à bien aller. Ils capotent comme c'est beau. Ils ont plus de mots pour dire comment c'est beau. À soir, ils ont leur show de Vivaldi. Ils sont arrivés à Venise le matin. Fait que ça achève, en fond, il leur reste 2 nuits. Ils reviennent lundi soir tard. Nous, ça va super bien. Katia est en forme, elle avait toute la sortie dehors, mais sortir en avant, pas en arrière. Puis là, ben c'est ça, on s'est préparé. J'ai parti du lavage, j'ai parti mon lave-vaisselle. On va aller prendre une petite marche à matin, là. Il est rendu 11h moins quart. Fait que c'est ça, on s'en parle plus tard. Bye! Mais c'est ça, ça fait comme bizarre aussi. On n'a pas... Ça faisait plusieurs samedis qu'on avait de quoi de prévu. Puis là, c'est un samedi tranquille, il n'y a rien à l'horizon. Hey Katia, on va aller manger. Ouais, t'écoutes bien? Oh, palais! Non, monte les marches. Ouais. Tu vas bien. T'es bonne. Allez, non, on rentre. Ouais. Katia, on va essayer de faire un feu, ma belle Katia. Ouais, Lika va brûler ses affaires d'école. Belle petite Katia. Ouais, belle petite Katia. Katia, on est en feu. Oh, je t'aime. Oui, je t'aime. Maman. Maman. Oui, dis-le, maman. Maman.
Bébé, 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 bébé. Bébé. Maman, maman, maman. Maman, maman, maman. Coucou. Coucou. T'es venu te faire prendre. T'es venu te faire prendre. Coucou. Gros bébé. Gros bébé d'amour.